lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tìyø̀ tiq taq Gvray mòngkà wedvng í cv̀mré nvng ceng we shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tashìlv́m rvtø̀ í daqe. Nv̀mløt tìyø̀ tiq taq shvrà poqí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá dèní Gvrayí zí we rvtø̀ shvlá vdòng taqø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màko dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 1 ciq kèní 12 ciq mòngkà zvng tashìlv́m waí. Bìm kòrwàng kàshvbung. Wekvt Yesuí kàshvbung kèní rà angmaq svng shǿn pà ngòe. Vsvng tiq gǿ nø brìm tiq kòrwàng kvtnò nø gwv̀l høm hamò dv́ngí we vdòngø bìm tì chutrà dv̀ngkòr gø chutdv̀ng zunzv̄n gø tiq chø̀m wàòe. Wekvt kòrwàng wáshúrì svng ngáò dv́ngí ang nø dvgá tiq móng svng dìá mì. Ang shí dvkø̀m rvtø̀í kòrwàng wáshúrì wv̄l kèní angò mvtú wv̄l bìmshí lùlv́m dvpvt angí kòrwàng wáshúrì yv́ng svng ang vshuq tiq pè dvzv́l bǿà. Iwe angmaqí wepè svng tvpmò nø hwíhwí reò dangí ang svng vhúng shvloòe. Angí rá vshuq dvgá tiq pè svng dvzv́ròe. Wepè svng nø angmaqí vgo taq dàmá shvríò nø shvrà màchaq wàò nø shvloòe. Angí rá vshuq dvgá tiq pè dvzv́l bǿà nìnø wepè svng nø angmaqí shvt bǿà. Mèpvng dvgá dø mème gø dvzv́l bǿà nìgø tiqmaq nø hwíhwí reò nø tiqmaq nø shvtnòe. Wemèpvng ang vtvngshaq shúngshì we angcè tiq pè wa v́lāò we. Ngàcè pè svng nø angmaqí da vpǿ dáò nì wa dvdv́mò nø shvngbe lv̀ngdø̀m nø wepè gø angmaq yv́ng svng dvzv́lòe. Wedø ínìgø kòrwàng wáshúrìí vrāshì nø zaqshøp vpvtlv́m pè nø yapè lè íe. Ang svng shvt bǿì kvt zaqshøp nø nøngmaq dvpvt í longe wae. Wekvt angmaqí ang svng tvpmò nø shvtnò dangí bìm kòrwàng vdv̀mlvp svng gulòe. Wedø í nìnø bìm kòrwàng angkàng pèí kadø wa lóngò ma. Ang dì daq weí kòrwàng wáshúrì svng shvmángò nø bìm kòrwàng nø dvgá maq wv̄l svng tvlē bǿòe. Shànshér kàru taq chø̀m vrvngshúrìí gul bǿò we lóngchv̀ng nø chø̀m ngúrtøng mvdø̀ng lóngchv̀ng íá mì. Yalòng nø vkàngpè yv́ng kèní í daqì nø nøngmaq nemv̄l-ø dvdvm vtiqlv́m íe wa kà svng namaqí mèrø dánøng ma a lòe. Kàshvbúng yalòng nø angmaq kà vchaqlv́m angí shø̀nò we svng angmaq dǿmshì bǿì rvt ang svng tvp mvyǿ we ínìgø vsvng luksukrì svng angmaq svree. Weyv́ng kèní Yesu svng cā là ngò nø angmaq loá mì. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng maq dèní tá bǿshà mòngkà taq kàngpè Yesuí nø bìm kòrwàng kàshvbúng svng dvshvt we nø Gvray kaq nøngmaq shvtiq døng we vshuq ílv́m shóngshì we svng shá lúnshìe. Bìm kòrwàng nø Gvrayò vsvng Israel svng í nø kòrwàng wáshúrì nø we vsvngrì kaq tvrà shørshú vgorì svng shvbúngò we íe. Kòrwàng wáshúrì nø kòrwàng angkàngò vshuqrì svng màvpǿ we mvdv̀mø ang vtvngshaq shóngshì we angcè pè svng gø shvtnòe. Lv̀ngdø̀m angni tuq ráì nøngmaqò angkàng mvdø̀ng nø Gvray Gvsvng ang tiq gǿ wa gønshaq angkàng í we svng pv́n vshvtlv́m dvpvt dvshvt we kà íe. Mòngkà ètánøng we pèmè vnvm chvng maq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe svng oqà. Màkùrshø̀ng kà svng ètv́ngv́nge, Yehowa nø ngà nònggùn kùngà, ngà nø nø ang svng vdø̀nshø̀ng weí. Nà shànshér vtvng rvlvp svng, màwùr zùngshø̀ng kèdø bv̀ng we lúlv́m, rvshø̀ng kà ètv́ngv́nga kàngpè. O, rvshø̀nge, ngà lòng dønge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladvng, mènà tv́n dvngà nøng nø, shìdòng jø̀m svng lorì dø, ngà gø chv̀ngvm we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètà ngà. Nà shànshér vtvng rvlvp svng, ngà wur zùngshø̀ng kèt dvbvng we lúnlv́m, rvshø̀ng kà ètà ngà ngà kàngpè. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lòng dønge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladvng, mènà tv́n dvngà nøng nø, shìdòng jø̀m svng lorì dø, ngà gø chv̀ngvm we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètà ngà. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lòng dønge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladvng, mènà tv́n dvngà nøng nø, shìdòng jø̀m svng lorì dø, ngà gø chv̀ngvm we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètà ngà. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètà ngà. Nà nà. Hu. Ngà Gvray. Akvt nø cv̀mrérì nvng cing we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Cv̀mré nvng cing we dv́ng dvtøt tvlē we tvyø̄ taqkèní pàmrà wvng nø vtō ìe. Angmè nvng cv̀mré dvhø̀ shúngnøt. Angmè nvng cv̀mré dvhø̀ shúngnøt wa we nø rvgaq mvdv̀m taq rvnaq vtvng we shúngnøt tiqpv̀n ìe. Cv̀mré cèí kàshǿn mvsháò rvtø̀ kèní angmèò kàshaq svng mvshvlòe. Angmèò gúngshø̀ng svng gø mvshvlòe. Cv̀mré angmè gø angcèò vhø̄shì we mv̀rshv̀m svng yà ngò kvt mvjòr we tvrà shvngbe svng vna lunòe. Yadø̀ng í yøp mvlú nò we rvtø̀ nøt dvshálv́m angpv̀npv̀n vhø̄ mò nìgø angcè shvlálv́m dvpvt íe wa we nøt ní shvngbe svng vtō lún nò we íe. Angmèò shúngnøt nø vjú tiqpv̀npv̀n lúnlv́m dvpvt mví mvrà mvyv̀ngò we shúngnøt kàdvgvp gø mvbe we shúngnøt íe. Angmèò pvpúm nø cv̀mré tiq gǿò mònggv̀n chv̀ng gø íe. Cv̀mré cè svng Gvrayò shúngnøt svng kadø shvngøt dvtúlv́m í má wa nìnø tiq kàí wa mví dø vjv̀ng laq yarì nvng nvrø̀m dòng kèní gø dvtan ràe. Vní cv̀mré rì nø táò we mvdv̀m taq yà ngò we taq í téwà cv̀nshìe. Vshø̀m, cv̀mréí tiq pv̀npv̀n vlèò dvgvp vkiq nø mvrà zíò we mø̀í dø nam wacè shø̀nò nø Gvrayò shóngnøt svng dvtan ràe. Vbì, cv̀mrécè svre dvgvp angmèí mvguqò nø Gvrayò shóngnøt svng dvtan ràe. Pungwà, ni vrv̀m cv̀mré dvpvt vjú røtnaò nø vtoq vtiplv́m dang gø shvngøt dvtu ràe. Chuq, tiqdv́ng svng kà dvbvng sháò we laqyà nø Gvray Gvsvng shóngwv́mshì we laqyà íe wa we svng gø shvngøt dvtu ràe. Cv̀mré tiq gǿ dvpvt angmèò shóngnøt mvshv̀m nvng nam wacè shvngøt dvtú lòng nø Gvrayò shóngnøt svng dvtanò lòng nvng vbunge. 1 Korintu 13 tut 4 ciq, shóngnøt nø nøt yv̀ng nø mvkok dvdíe. Cv̀mré nvng cing we dang dvtit tvle we tvyø̄ tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng shvngbe mvdv̀m Gvray Gvsvng mòngzø̀r lòng laq tuq daq. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Vmè dvshà mvrè tiqchø̀m cv̀ngrì shvngbe ó chø̀mdùng dvzí bv̀nlì bv̀nzí dv̀ngjárì ó màyø̀m màmàrúng nì mvhøt nì vmè ó lvpat pàshàì yvkràí vmè dvcøqe angcèrì paqzí vhang dø Gvray tvrà cv̀nshà lv́m rvt gø dvtú rà dv̀ngkù pè vpè kagø dvbvng rà vmè bv̀nlì kadvngshì nì jvtnà rà svrvm vjor ràí nø kongà vmøl ràí gø vmè ó bv̀nlì màdvjéò mànàò ngòngcì nècì èyøò angcèrì rvt dvshà nø èshø̀í dèkùng dèté we vmè svng ngà nøng shvngbeí mvrè zaqí. Vmè dvshà mvrè tiqchø̀m cv̀ngrì shvngbe ó chø̀mdùng dvzí bv̀nlì bv̀nzí dv̀ngjárì ó màyø̀m màmàrúng nì mvhøt nì vmè ó lvpat pàshàì yvkràí vmè dvcøqe angcèrì paqzí vhang dø Gvray tvrà cv̀nshà lv́m rvt gø dvtú rà dv̀ngkù pè vpè kagø dvbvng rà vmè bv̀nlì kadvngshì nì jvtnà rà svrvm vjor ràí nø kongà vmøl ràí gø vmè ó bv̀nlì màdvjéò mànàò ngòngcì nècì èyøò angcèrì rvt dvshà nø èshø̀í dèkùng dèté we vmè svng dvshàì. O, mvré mvtvng vmè o lvpat mè. Mvré mvtvng vmè o lvpat.